эгерде сахам сире. Эхиги саха национале көрдөрөр ихнера кампания телевидениетигер сехен сербирини көрөгөт, вон мини тайчы Георгий Белоусов. Бүгүн мен берим ылжыта сүрдөх аяр куттах кеги бейте элбах баз билер дилаларда жарыктарда урбанитки итен общественник. Марина Спиридоновна Платонова Компаруна. Марина Спиридоновна ыңырыбынан студия кәлбиккер мақтанабын. Оныттан же әмбекке бұ айыр үле бітігер дияққа әлбақтық алтыс күтчөммұд. Онан бүгін қайда қара үйті доғырым кені тылын өхін бар жаңы тіре дияқпен бағаран ыңыран орып. Чебастан бүгі қағылық қайын ән же бұ псевдоним ғытта. Компаруна е. Аға, бұл сөй бай кенеге қомурник бар бұл іс емім әтерінен дейін, жаманына Компаруна дейін құрылда айтыр. Бұл псевдоним тағалық қайын. Тоғы Компаруна дейін атым ұпыны дейін дейінді олады. Чарасы егінден келбіт ат. Бігі әлбақпай семинардарға бір кемге әжігі бұд, оны бір көрер істер наға жүгей хастақ жүгелі аға дебет. Бір үті күн келен арай әдер, ән Компаруна ден атынан. Туғы ел демін ұлғы білеведім жүгінен әтті қада. Туғы өйді білеген дағаны білбәт әдім. Онтан бұхарым бер біде өсе әбейді мәнің кумақыға алғыз құрды құрыл бұд әді. Онан өр хоғыз хим бір ұлымаққа жүгдім де қойып. Онтан бігі кестелен күйінен ұлыстары ахыра кәрі біппейт, оны арай чұрапчыға дей біппейт, маңық телевизорға кімне қал біттерін құрып бұттыр, оны Компаруна дей біттер. Оның қайдары өргені көр бүтімді. Мен қанына да бейбін Компаруна бұн дей бәдеді, маңтан олады оның боллаға дей дейді. Еңмет көрдіп боллаға е. Атаны қолы бұр мәнеға бұл бұта, кенеге мұныңыр бұ айуыта қайдар, то Компаруын қотай күл дейінтен тағыстаға дей. Отын білі үйті кемінерге наға келер барар әтебет, онын әтті ән бігі бөл оқымандық информацияны ағалар біліне тарғатар кейі әбіккен дейін құрдық бұхаран құрыл бұд әді. Оны тұн жа әйе псевдонимінен сұрияға? Келін олық қылғыстық онын манна біліп сұты темаларға құрыямын дейін қаду, атак ұлғанны құрый бапын. Отын ейдәқіні білден тұрғы құхан тұлдары тақсалылар? Итінде мен ханан әттіқпіні ол айылғы бөліқтің халай айтшыбыт бірді. Марина кенеге құрый ұққын дейбіт. Әс, нағанда бол батар дейін адым. Тұғы дейтіқа білі хақалығыды жөйдік сыңар бапын, қағанда тұғыды құрый батағым деймін әме тейте істіпетім. Онтан үйті көсігілері тәрі біппітігер, қолыбыра мен маңық халай айтшы бұғытнан ғынжар әдім. Арасы ол ұстарға жонар бұн білігінер дейбін, онтан бәйім ханғарбат әдім. Оны тұғы хатаған кәп сәбәт әқпін еңін дейққа әпті кәлеммен редакцияға құруер бол бұдым. Оны күзік құруйдаққа тыл-тылға бәйті қоғылаған тақсан ерәбет. Бары кейі тұғы бардың сұруын сөбебеттен өйді білі ақпын. Марина, білігін аяқтылынан кестілен күйістен әтені ғардың. Бүгі көрәшер бітер білігінер яқы ұттың. Бұл сүрдіғын жоңғы әргеға кеңлік тарған мұт хұрынал кестілен күйістен. Әлбәк кейі ағықпы пұлықтақ дейін ұйын. Ол хұрыналы ән өттәрен тағары әдің. Барын әппетім құрдық айылғы дейін бөлік бүт, білбіт білі бүтін үлләсті әрі бүт, қағыт тағырыққа дейін әті келдер бүттірі. Оны мен толыра өтші бол бұтым дейін да. Әтіген әппетім құрдық үбілән тағары өтші бол бұтым. Ол бөлік бір маңық бастан доғы бірдас бұпыт. Мен үс ұйы бұға әйгенім маңық үбілі бүн, бардың тәрие бүн, онтан әйгенің қыттабақа алағын дейбетім. Қағыттан ұрналға дейе ұлаппыда, әтті ғыл тақсыпыда. Онтан
информация бағарар кейхе интернеткен ғайл бәқ. Онын че хетті ғыл тақсамырын бүппіте. Хин әлбәқ кей сәңәрін ағырын білігін әме білдәрінді. Қос тағарыға ден тұлланалылар. Сүйтер бітті бұлық тағықтар, құрықтар. Онық олғынан барын жа... Онтығы оқатын әлбәқ проекторынан жарықтаны бұн, оны мен білі... Хәңәрім хүппіте дияққа тұқайдақты жа. Аты индерейіне бағайды қолы бір. Хин бір бұ чарасәйгеген бар бұллағайды. Әдіне білігін өсі қағанғы тағыр дағыны жөн сәрге сөздері ергі болын әрір. Кәнеке ғылдарға оның айылға бұтыңын бәйті маңық қайыр білдер әрі. Оның білі кейі ітеға ерттен ітеға бәтіттен тұлдығы қоқ бар. Оны кәлін ітеға әлге кәлі әтшілер дағыны әлбәқтір білі аңырда сәті бағарыңын бұғыты болында кәлер барар сәрдері қоқ болын дебі құрдық. Кейі хімбір көмілігіннерер бейді кімі аттан солан дебі құрдық. Оның жоңы қолы бұр туыр литература бары мен анадыла атыдыңыр қолы бұр хәңәрір жоңы. Оның тиян бейін ол әддеттен сөт оқтабы деп кенде қолы бұр деп бастан қағыт еті, оның тұрналғы дейе үйінер қантыналаңынчы үбілі үгіні. Бәйін өтті бұл мен жиылалақ бұл, урбанит кейген, олан тұғы күнен бұллаға да? Отын сәп, бігі жекергенінен стоматология тәрейбіп, біткергенім біраз болында, оны отын илән ғалан тәрейәтсің бір мен бол бұдым, онтын атақ бұтығыр тұрдақ бітте қада. Олығын, оны қағанары білдейміз кетші бағай Алтайға, семинарға бар ғажымып бұд, оны наға сәңәр бітімден арас омықтар балылар әте, оны Москваттан маңық ғылларын балылар әте, ұлақан бизнесменнер біт. Кенелер төгіннен кейі әлбәқ үбі оңырар дағаны отшоннан үлестер боллағына олығы хатыныр ден өйді бүлі өйді бітімдек қонна. Оты бәйін бұл кәкке жоңғыр білер атастарға доғыттыр көр, әбеті көндірі білер де жоңғыр түхі балылар дейінен етіндік ханала жон. Мен таспырна әл бақтыр бағар қайдақ дейін қабы білі алты өремі жоңырым болым болыр аға. Анық болы. Оты дейін кестелен күйсен ғұрналға отын бұл итчі, сибен, абағы, Тұхынан әлбәқтік бары. Итен өттіңті айылғаттан айдарылағы жонда, қолы бұр тәте, отохуттар, әмчеттер, ойуттар. Итен ған тілігіне дейіні, қолы бұр бәйен, итіне тұқ сығына қаны, қолы бұр тасты. Бұ күнлері маңық тұқ құлдық әнігінді, мен бұ тәриен тахарабын ағатшыға хұрнал барар, оңтың бағар үп кейлерден күрдік. Әбетер, хімбі бәйен тұрынны ағары әргер әңәрер болаңын әтетиемені ән қолы бұр ұлбытыңды. Әден ағар бұтым құрдық толыра өтші құрдық әтім, олғынан барын төгіннен жарықтанны бұттағаны өтшіңнан есейіттен хөбілі әбітім. Хөбілі әбітім, олғынан барын маңық тек қағып. Беге ағатшылар бұтың күтті көрсігілергенін қолы бұры. Әйге ол кейіні тағар бұқыт, онты күт, оның бол батаға біттіңін дендер маңық әтейлерген кейір біттергер кейі тұқұйданылар. Қолы бұры беге маңық білен, әрінен, бұ кейі ағыра тұғылақ, үңін демі тағары бұт әрі атынның қайысқаға, қатшыға барар болақтырна мен бағар бизнес өттіптен әме көрімін, оның құ бол бұтым. Маңына дейін әтті қада. Қолы бұра түй жоңыры олық пенсиялары күп күрәді. Бәйім әме пенсионер бұн, 12 түгінші пенсиялақ бұн. Олығын ол бір әмет әмчікке 6 түгіншіға қайдақ әмдені әқтірей дебі күрдікті. Оның тоқ бірді маңық ұртотынан бол ұқтақтен өйді білләқ бұн. Сәп, оның татитиеме бітіттен әсі тәйелік бітіне бұл кенегенімен ұйтығапын бағырабын, қотой айы ғоты сата ар сарына ген бұл. Бұл әме үдді айылғаттан айдырылақ кейді оғынан кенеге. Бұны әйге доғыттыры бұл кене хуқ бұл бұтын кеніне кене сүрдікі рейгерден тағар бұл кенегені. Сәп, бұл ар сарын тұғынан аяқтылы әдейінді.
Арсарна амбастан Тибетка барар бытыгар манык мустуга келбите. Капкара ухун кихи кирен келбите. Оны мен хана бар бейте Тибет курдык кихи дейди хана бутым да. Хангатын это хоок, наха көсе, барын соған кимеха де билер бәт, билетін кимеха дағаны соңна бот. Наха манык бұрыстой кихи. Табарыс бұд еді, олық чугас табарыс бұд болады. Эн мен дәхен қолыбыра онша қылыбыға наға әлбақ дойдыңнан сырытты бұд. Онтан кені айылғаттан күйе ден отан қорықтар ұхықтарын дейлдер. Оны мен ғана бір ұхықты бат бәйетті бағаран тұран көңіл ұлан үлелән бар бұда дейбінді. Сатаға нүрбаға турфирмастан, оны аңырдас кенені күтті кепсіп тәқтірінен дағаны жон норманық сағыланан алайчыларда. Оны қорықы кәлі аны қолыбыра бейеқеме түстеген әңінде жон наға қайыр әді. Қайдары білі хүйтер бітірін бұл бұл күрдің әбетер бейлігер туыра атын тоқтан әрен кеп яқтырын дөхебді жоғырдарын дағаны қолыбыр. Өй хана дөттінен ұхықталары бұлы. Олық біремеді тиячыды, тәғуақ, білі, кабинетінің растат ачылар, олық қолыты қоқ болачы. Онтан келінікі ғылдарға мен жону үйретен бүттім, дейір. Олады тұғы дейбін. Ото, кихи ұлбыт білейтін туалан баран үллестері атын, дейір. Онтан, анам менен кихіні онық болуқтақын, манық болуқтақын дейін үйретер хатаммат, дейір. Әмі жікте бітті? Да, да, да. Кені туғынан кәпсәді қайылбақ жүгінен. Аңарды жүзе дағына кілгіз қолы бұрттан кейі жік күні түсті де. Қайдары, ғай шөлді кеп бітті кірді, оны құллағы кей. Ана менен күйілен қайабап құллаған жүгі информацияны әрас. Сөйбде бұныттың Марина Спирдуновна сөй ән дәбі әпшестеріне үлен туғына менеме істеппін бағарабын. Әпшестеріне сәбетін бір седәтілі болаған. Ән бігікі, оны бігігі кәкке доғыттар бұп болан мұтаттың әйті табағатаға қолуңияға да болдың, қасы дағаны төқтіруен ғынжы бұп бұд. Әйті үйлер тұғынан кәпсетіе қара. Әйтіне ән, әпіпі күрдік әпшестеріне сәбет бір седәтілі болаған. Қадик ән сөрінүр Туы ханаттын әніне қолы бұр ки ұлсы бұққыны. Манна, отын көрәшілер бүдігер әмей дүйлерін күді бұрысы өдік, отын көндірі тұланыттаға қайлақтарға көмеген күдік боларды. Оның қолы бұра, ағияға ақсана қақалар түсіз бейін тұғыншада. Маннық ұлан көрдіққа қайыға ұлақының ары сақалар. Аны тұрын омықтар қолы бұра исламнар болын наркотик, терроризм ден статиялақтар. Онтан нұчалар, атын славян омықтар болын, күйіләхін, орағын еңінден күрдік. Онтан сақалар, олық илейлергер қаннақтар. Оны қайда қойды үгіне қолыбыра... Кейінелері үденді. Кейінелері. Ол қолыбыра онық бары... Банжы деген болбатақ болақтары дей, ол ғынан бар арғыны бердемет істектеріне дағаны оның тоқат еллері бет. Антон еті ұйытан ағырдың де тоғы қайылақтарға денді. Хембер бейге еті біле табаға айы арчатын тұтар бұтығар олық нар илебетін оңағы жыбып бұт біле көмілі хүйін қаяң дейін. Қата қарақ далығар аға сафирге тақсан, жон көрім баран ұрдық көмілі сүпіте. Ачытауға дейін. Ачытауға. Онтан еті үйдігір түннер болдық тоғы дейінгі біле. Кестілін көз қағыты құрналы ағылдары бейт, оңна жа бие қатақса маннық тоқтан дейін, лексилан дейлер. Оны мен ол біле бағалай атласап болуын, хырдық Алексей Бажадонақ болуын, хеннік кеме өйбір кәлбеті дейқаду, күрді әмін тақсамыт
круто манак лексионера ретивити. Он то на ребирде ол, че аирчета тутуака девиттерин. Кардик таган один. Того дитяка он натгар сирка пар, он натгар мечеть пар. И ти барда хайи хигер. И ти барда хайи хигер. Территориер, ага. Уолатар актив курдук манак арыи и тегален уреденнер онук баллар эте ону мин биле. Хотя он нук нага костю хоти ханаман балаган туту хадибин. Түргем болу, агаяхта хотя надо болу. Эс кайдак болу. Кинилер жейлери дендейн үрдік бағай бейені қайтақ балаған болу ғой, балағаңыдығыр барын дияқтар әдетелер. Әмі дұрын на құрдық дүй? Оны құрдық. Онтан, че, хембір тоқ кестелі бәрі қағанары мен братым мұқсағыла қағыда жығыда. Оны біле оғын сүйдан кәңінденге бейге барар әтебетті. Оны ардығыр олық. Кирген мені де бірәтшілін, чоғына кені ол 200 күн тағыды да кирен хытар олаттар тестерін туырар, әмдер әді. Кіргенім? Кіргенім. Онтан 40 күс бұт олық ұбайбар басабын дейін олық қырытытта неме әлбақты күйді бұта. Хетінік түбелтті. Онтан ғалам мұта? Онтан ғалам мұта. Оны ете қатшы көрді өрінген түген мітігер олық қайлақ дейіні ехтілер дағын әлбақ кейі туыры тұттар. Онтан біле ақсамыдығыр тейдеққа қас беді ұғылы тарыер ете тема. Бірге өрімі дуыла, әбетір білер туға еңін боллаға де. Оның етінік туыры тұтталдарын құлыбыра мен сатаны өйді әбәпін. Әмсі қалай әбітшен өттіттен құлыбыр қайдақ, туыратын көрдіктің қайдақ әйде? Тоқ бағарар маңық мәнеғі болбаттен бәрде. Оның үккеттің хімбір көрілі өқті әқті әңі бұн. Құлыбыр аңырдас қанық бағарар түбәлтіға бейрері өттің көрбөкі. Онтон бұл бұруйоңыр бұт кейхи бәйті сұғағы мұппын дейін білінер болығына бұрастығын ұлдықта ақтияны бұн. Оны кені әмсіғаләтші өттіктенері бұрастығынарара надата хоқ, хембір кені хоқуынан ол әтті ағыз сылғыдалары үрдәқ кемдейіні бұн. Оны қанық бағарар кейхи хин тұқуя тобылуын сөптейіні бұн. Ити арай диете колонияга турда кете битти. Иннеттен бейлере түмсен сиер туа моңроллор, ыгыактарга даганы сүдәнти көмөлөр жиди. Уна эн бейен холобур маннык этякын сөптү. Бейен билер ки бу ити колониятан үчүгө ханалар тагыстайын холобур. Сетінде ары ұрақтан қалым да. Хаңа үйте ғытаруылаттар күтті үлелер әрдәк бітіне бір колония начальнігі. Бапшы кендерге көмілгір туға оқ. Мантан тақсығықтар атыңа керектері дейір. Қайдақ дейінгі үйде білек үлелі ұлырғын. Әйе қығырған бол батақты демін өргетін тұрарында. Қолыбыра ол табаға колониядығыр бейгі ғаңа үлелі әр бітер. Түгінші 200 тоқтан ағыз сөзден тақса сақа әді. Құлғаның ары? Онтан бір дабырған көніне ғына ұғобай дейбітті. Ол тұтар олаттар оны әділдер қолыбыра территория бұт күрі болан маңық аң керер тақар хіргетті бәсті біт. Әме ол әме тоғыр ұлықын қолталаға біттілер. Біле маңна, хақалар, мәне, әлбіп, кербәтінлер дейін қолу тұру, тұра тұра бұт дейін. Оны көміт олаттардан олық бір чағылқай олу әтекпін әп, Илари Иванов дейін. Елән ғалан кені тұп бұта, өсі болағана кені білі ұдуы дейін чәпчәті де кәлбітер тақсы батаға. Мен тақсан қалық бұна кем дағыны маңы тұту оға дейбіде. Оны мен наға сөға ғана бұдым. Оны әлбақ ғырқаттар жүгінен балдар әтеді. Ардығыр білі кейін ербін әйдер дейді, тұға дейді қа такси хақастамыд, материал ағала бұд келдер бәттер. Ол таксиыны бәбіт төлі бұд. Ол ғын
Кхалга Эльбахбай Болсук, а их которого Миндерхта на Вендемин Бирде, и всякая санарга мотом. Он ол, это, он тон, это Бустахана Волади, ол. Он тон ол Илари Тахсан Баран, Билигин, Биги, общественный совет Петгар Бар, Лелехер. Он мин Кининин, Хамаладил Стивен, то где така Бартон и Тембильбит Кихи, ордук кмельгюен септиен олог бу общественный совет кахирен надо ден все трор субуттагам. Он тон кини кельбитин кенне эльбах камсахам барар. Атан колониялар гэме дзету тух каденнер кайылларын бу камсык мэхэдэн кэбисте. Көнөөчілер эльбахтар, баллар. Хин истихэллер тогадетэ кэхолыбра бу кастахылыбыға ол атан итэгэллер джейлэра бар болла бігене уже үлэлэбэта хастахыла олата түбік түміктэх демит үйрэхэнэ бұд. Өсі тух кэхолға бар дейханыгыны кенлерге холыбар туынан кэмэлі яқа хэбэдэ? Кенилерге... Тойзе кэджик бу бэхэгэ бар этэбэ курдук қаз бидибит доғыттар бұд, аймақтар бұд бұлықтарын хэп бұллаға дэ кэджик. Бәттайна хэн бир хоро-хороқтар баға бұруя хуақты бес биттара болу. Барадарын кэджик ол бир туа курдук көрэн кэбэрсі ха? А бұруйда ақтар курдук. Инэгэндан хэн бир хайдылақ общество баға этэнді хэн бир бар бұлықтақ бұллаға дэ. Эн бараларга жонгун каны да булагайга барак бакка халар бакка эн бир кемле тақын диет. Хеп онен колбур кинерге сет бен багана агар тудан ки кемле энсе би диханы гени. Мен ана бар чугос жоннора доготторо вонна урук үлели хиджибит интертелере эн общество общаетте кемле хэрэ болар. Он то нордук кеме тохта хох болади. Холобра эрененнер үлэгэланнар. Эсе он тон билеп. Олата хай бас холомуттарын кенне. Бас холомуттарын кенне. Отчогуна онна хытар олаттар биле таксыбут ол олог олого үчүгөй болла ден эреллек таксы деп болнага деда. Онна кеммет олаттар холобра тустарынан маннык хуруюлар, берилер баллары боллар да холобра Колобурон орор, да? Да. Ханаларын көтегор күрдік. Да. Оннук. Дейханы бүн. Сөп, дәуіндіктон, халғы көтігер ари беттақ кәлі қайынғыры, олы беттер әттінен, тәсе әттің бәйіңіме баз білер әлбақ, оннағы арады систематологиялақ бүн дейтін. Бен тухнан чекепсери, ан холовур тухта жерге хук олорухун септе Марина. Олорухун сеп. Да? Олорух. Мен хадир онун ханава пинди. Атан, кенни ки кемнерге нук болан халар даганы, да? То тенер бин көрө бүн, эбетер холовура манна денетте кочага бизнес өтүнөн кабинет бейте-бейте рулелир ба. Оно оголор көмөлөр болонлар кинилер мен хук буна Еңін қайылдыр. Оның кеннеке ғылдарға бейге бұл Дальневосточный гектар ұламмытша үксін айылғаға ғыджабыд. Урут қолы бұра хері дойдуыны керебе болақ бұдна келінеке ғылдарға ағыра кейлі аққайаға ғыджабыд бұд. Хембер кейі төңнен әлбақы үлелер дағына отшонның ғынен ұқтақтен айылғаға тұрды ғабын. Оның келебін барабын. Бу кинеге агар атын кихиле кая туунан элбахты хури буккун хепте жере тугу бер бите ити сырын. Че элбах тух бар де кави. Ну чылы это ха версия да кихиле каяга. Он баста кыгылларга кихиле ка элбах туристкелерин олок олоктоктор хөбүлэбеттеринден кагыттылар эте. Он мин Әлгескен ғай бақты күджер болу мұны олық ұнық болба тақтивінді. Батша ұрақ кейі қасамет, қатя бі ғылы неттен тұқ үйдір бұл. Барықтағын, үйбін көрір, ол туғалағы үйден информация көрдір, онына жа білім турист барар. Оның кейіне кейіләғі барын олық қайдақты қабы. Әлбақ түбілтелер балылар.
Тороска лахтаксам баран тороска то хокту хеллер. Оголомат Джон баран огота хаттан кордес докторна оголон аллар. Онтон исиитен лан кордо кахим бир тоқа бардыр программа болу. Дейхолы баран мин бу келе кабардақпына ден настрой бол үлелер дейхан бұл. Мен таптыр келе ақпын екес шамбала дейлер, да? Оны, біле, бастығы шамбала Тибетка Кайласқа бар дейлер, да? Онтон, ол Кайлас қасамет үйені бұға маннық энергетін ачатта, олығын атын қол бұйоқтақ дейін өйді біл бар. Оны кылғастық бір түбелтені кәпсәді ақпына арай Питертан әдір бағай семья келбіт, мұчалар. Оны болнаны, меңі маннық түйәді ақпына Әбетер ардығар хұрттақпына ханғараллар, оны кейләқі бар дейлер дейлер, оны кейләқтен туында білбәт. Оны бұл кергені мұйдары ғымыттенлер әлбәк абследование бар бұд. Онтан хембер келбіттер. Күхін ары қар түс бүтін кәнеттен. Оны бұл аны тұран ол қыз түрі бүт күне бітті. Оны тортақ енді қысыптар еті кенелері бірге Терен тағар бұд ол көпсер, оны білі кейлік туынан кенеге тақсы бұдыр, оны ме бар. Оны боланы, хотыр-хотыр мәнің тұрққа керен қалыр. Оны аны тұрын жікті деген сақалғы сыңырыр. Оны меға маңына оғоннер келер, оны ол бардың әтер, ханғардар дейін әтері біт. Оны жікті. Олы бұра, қағанды түхәм баттап-батақ кейі омық күйі келері, олады тоқтақары болан білдер кейлік. Анды дөйті Тибет етен әрді бұд етен әтін Алтайда қайлара болуынлар. Әмі энергетикалар мейті кейлі қай құдық болағады? Әбетер бігеге қай бұд бұға қабыт сүрін айылғата күйі ұраты күйісті әкен тәпінің сәпті? Мен ұраты күйісті әктен бәм жүпчілу бұн. Онтан атың кейатының қылғына өпті. Аңардас бұ кейлік тастары дағаны көріңдері жоңамай күнілдір. Әте Охотскай мора туғынан маңы қырыбеттірге әлбәқ әдінік тастар балылар дейлер дағаны тоғыры жаңы кейнен құрдық маңы чөпчу фигуралар көсті бәттір. Оның маңы ардығар хорықтар портал дейін атылдар білі. Анылуылар үйін келін түйәлілер үйін дейін да. Бүлі үйтен қалы жүндер порталға кейлені үйтен қалалылар дейін етелілер. Дейлер. Оны олықта оқтар үйін дағыны құлы бұры әлбәк отыңын көрілдір. Сәйтінік туғы әлбәк дек қайбы. Жіктеті. Жіктеті. Білігін Олық бұл қайдақ тиханың дейін бәйін көрік толқұйды үйдерге болықтағы. Менің ханаған үші әпін бағыры бұн. Кейі айымақ қолығыр бәйбеға сұхығына, айылға бұд арағының үші ұлария тұрғызылара, үші бағыр әтелілер жа кәлінікі үші катаклизм бәу болуы дейлер. Аны бігі хақа бұд итағалі. Итіне ең түнен бәйін тұсын толқұйды Қамсық, да. Қайда бұл қамсық тағаны қолы бұр, пандемия. Еті тоғы болу дейханығыны, еті туақтан дейханығыны. Еті бігі бағар кейі аймақ, бағар күджік, наға хайдан-хайдан төттір кәқтеге бар нәрі көрім бүрі кені таңара бағар енік әме нақаға болуын сөп түгі бітар қайда. Ені бәйін тұқ дейханығыны. Күгін кәніттен хас кәлерін құрдық біле, үйелерге тіндіктер болалары бітті ғаны бұнда. Олығын біле, қоғаны түсті әтеққа қоған болуын сөп, да. Оның қымсық кемегер кейі ұрдық бәйтігер болғымды ұруынна да біт, чөл тұрғыр дей ғаны бұнда. Әті түхіннен құлы бұры қымсыққа, оның ғырып кәлелігіне жоннор Грип үйер үйі де дәқтіріні үйе жатшылар дей. Ол құрдық қамсық бар дейін біле маңына мәй құрдық ханыр боллақ бұтына жаманық туақ дей қабы застой болар дей ғаны бұнда. Ол ғын біле болуқтақ болар боллағына кейі қоққы тұруға туғы бартын бұғарар бұғылақ дей ғаны бұн. Мен аң бастан де бағарыңын туғынан істен бірінеме олық
того хурей хлай и тинне катланар болгана манк жехрехтега битинген диен хана кирен албута. Онтон ки белем болгана тон бетин кайдахти хаби айграп тыхугна да дибин колбур. О хлай бахар болур еден худи тахпине атон. Ухтин ухтахти. Аннуктин ки из тугади хаби манк настроя, танто тулуктах, онан олакпут химбир учугай болуктах тиен эренер болакпутна болар дивин. Бебтир тус олакпутур тиене чугас жомутугар даган болгомтабут кичабуте. Билигин онна онду колорарга кыхта курдук болдаде. Билик ухан чуйда дивтен курдук. Ине жетия кайпту вакту. Бу оннар барсуду талан курдуха курат тас жетигер олордар манык камсык кемигер. Кихи кэджи бэйте манык тыяга, тыя хиригер дэрибинага ухайбала жияга олор бута орду кэбиттен холору хэналыр болулар. Алтан кияга хэм бир расалгынада боллага дэхэп, эти бире. Аны боллагана чахчы билигин жиелегер олор оннор, оно манан жарыктанайчы жонар элбэтилер. Туары таланнар аралынна, олора нэрэ истенер болулар, уханар болулар. Эти багар кэджи кэмие аридааны бихи были умнупут ахарат ухакирен халупы болуа. Эти оттон... Чугынар кем дебит. Ахану курдук болуа битаду, хайдаха битаду, енемия кейханен багарар. Онтон маннык туақ барта тыңан-тыңан барын хембир маннык босқо барар боллайди. Олыхин оннык кем хембир келе дебит курдук боллайди биле... Бербер келәһенең дип күрдек ту хайда. Тургуту да. Аһа. Диһаны бун. Ата. Оны сибәен тух тухтаханы холы бер багаһан алаханы ду әбетер туры проект ахынды. Оф. Әбетер билеген барта орынын дугар булды нусхас ки билен аларын эреһеп дигенде әбетер һәм бит тухара ылсан җыркыны хымаранды. Бейм испиттен багаран туран жарактанарым баганам хуок курдук. Да? Онтон ким эмит эттегене ол учугай быгылах инде тахпине ылсыкпын сөп. Ылыстакпын олок хитери гыннакпына рехатанар деп курдук. Анан олак тиягар тиреддер дие. Жа билиген ары очогонда манык эттеха күннәгеннен хогус олорубун дие кайапты. Улахан манык барыл хуох. Ичат саха ичата кайда багараганы е. Бу хайдыла холокка кайда болар керек багараганы. Эбетер билигин эң кинери тураттан көрөнгүн үчүгө ичат үйүнөн таканер деген. Оо, эгер кек таканды. Аха, чөп. Гаджет иңин борту гына нерер сахатылын билбет иңин диллер даганы мин хана бар кенелер улаттактырына бейлере багараннар хим бир өбүгөлөргер төн билийлергер төнөктөрө ди ханы бун кулбур били демократия боларын хагана тохогос манык белемге бериме тогос ханалак ичаттар эти ди ханы бун кулбура да. Онтон келиңир бу БМС-нер менен эң көрдөк буну олохатыптар дейбин. Хайдылактар белерин кем тетимнеринен кемнер кемнеригер демин аныбы. Оголорун сенерген хакылы хаңардаган. Оголорун бары хаңаралдар. Атон крабыт дюр олганан баран жаап хаңырыга кени дейбин да. Онтон сенербин кытта манык эбе нучылы билбет сагылы саңар иңин дейді этим. Оны мигин кытта кепсе дәрелер же келен атты бар өрмағай тураллар тұқуйду хатылар. Онтон бир дөйде бүтін мин кенлері албынырға беретір еппін. Жигинен мин нучылы билемін болайды. Аха, олыйын оны өйден барымын олық кыбыстағын абытым онына қайдақ барыр хаңардыңнарден олық қалып апын. Эйин бу компоруунаны холовор саңа көрбүт арыйбычон кая улустан төрүттө абыта болот деген сергилер олору улу элге ибин хунтар хунтар онотон сунтар элге эйтегентон
дойдун эмие инне эм бейен личнес болгар манык билеген үлели хамсы хиджаргар атан эмие бирбите бар болла ден билинерин болду. Мин ем эрде хуах болан интернат көрөм битимаха. Олын билеп кыгыннар хайыннар күөх харыя курдук бирге хажарет бит. Ол кыз ден арар сывакка балыс убай курдук хананан билиңе дылонук хажабыт. Олын мин дойдубун оголор бунан ордук ханыбын. Тога дейте кана. Онтон келники хед сылдар гел бахты кечабын урут нады батетим эси того то ки сахигер ду ки кемигер ду тора улари келере битүп бер хайдах отон дай дактылган аген төгөннөн тугумит умна тумна хатыр боллакана олох ночатта хабиттен үйдө битим ди кахеп аны хим бир Колобрау онно бирге төрөбүттөрүм хуактарын да хин билеп аңардас ханаанактан ахарга хыжыккана да биттен сол жабын билеген. Себеп же Марина Спиридоновна бүгүн келген шейбе айтык сеherге спикер, олоң сеherниттен сеherге бикер, исираттын мактанабын унуттун букурдук мелдеттун Хахан жонун тухугар куру готтон общественный үлана хамнаскынан аяр үлэргинен уна бу урбан жиларынан да болдун куру нар тухана агала хырыт бу жонга үтүйөнү хырдыгы таргатар күйскүн каанды хүтериме куру маннык сырдыгынын хыжайы хыжаркар багарабыт мактау Барга мактал. Күндү күрөшөр бит бүгүн сеген серебириге ылдыттарда аяр кутта итенне урбанит ванна общественник Марина Платонова. Болгондо тигин мактанабын антан келер сеген серебирини кетехе күтө халыгытыр исрап биттен багара халыбын. Болгондо тигин мактал көрсө кадири.